flesh. We do not war according to the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal but mighty in God for pulling down strongholds, casting down arguments and every high thing that exalt itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ, and being ready to punish all disobedience when your obedience is fulfilled. Yes. Amen. Amen. Okay. And now we proclaim our faith in front of our Lord and in front of saints by Apostles' Creed. Okay. Apostles' Creed. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, God's only Son, our Lord, who was born from the Holy Spirit and the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. On the third day, he rose again from the dead. He ascended into heaven. He is seated at the right hand of the Father, and he will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and everlasting life. Amen. Now, Pastor Miyuki, could you pray for this service? Enter through the narrow gate. Hallelujah, our Father in heaven, hallowed be your name. Jesus, you are Christ, the Son of the living God. We praise your name. Everyone who calls on the name of the Lord, we will be saved. Amen. Please fill our pastors with the oil of the Holy Spirit. We will offer our bodies as living sacrifice in front of you. We will enter through the narrow gate. We are the one. We are the one in Jesus Christ. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Today, let us hear the Bible message. Marsha, please come and give us today's message. Deserves glory, yes? ただ唯一栄光を受け取るべきお方は主です。Singing those songs is so wonderful. Thank you, worship team. ワシプチームすごい賛美感謝いたします。ジーザスです。Some of those songs they make me think of some things. いくつか見ていきたいと思いますけれども。Number one is Jehovah. 一つ目、エホバ。There's no God like Jehovah. エホバの他には神はおります。So、what does it mean? その意味は何でしょうか。So、in Hebrew, it's Yahweh. ヘブライ語ではヤーヘ、YHWH です。And in the Hebrew characters, it's hands, ヘブル語では behold, 手、見なさい、behold. 釘、見なさいという意味です。Hands, behold. 手、見なさい、釘、見なさい。アメン。
kanji for righteousness. 漢字は非常に正しいですね。義。義。義という漢字。Right. It's a lamb. あの羊が上にいます。And the hand. 手がねあります。And the sword is slain. そしてそれがほふられました。Amen. Now I was also thinking about.私はまた考えますけども、some false religions they believe that Jesus was an angel. 異端と呼ばれている宗教の中で天使がイエスキリストだってそういうふうに考えられているものがおります。And some religions also believe that Jesus didn't die on the cross; it was somebody else. 他の宗教ではイエスキリストが死んだのではなく他の誰かが死んだというふうに推測するものです。それ嘘です。If Jesus was an angel, イエス・キリストは天使 and he died, イエス様は死にました。Can angels die? 天使死にますか angels can't die. 天使は死なないとか天使が死んだ真似したんでしょうか、right? What a lie. それ間違いです。嘘です。And other religions don't want to believe that it was Jesus who died on the cross. 他の宗教ではイエス・キリストが十字架で死んだということを否定す嫌がるんですね。So they don't have to believe. それ信じちゃいけません。So many lies. あまりも嘘。Do not be deceived. それ騙されてはいけません。アメン。Okay, let's pray.なります。Father God, 父なる神様、Yahweh, thank you. ヤーウェなる神様、ありがとうございます。Jesus, イエス様、we behold your hands. あなたはその手を我らは見ます。We thank you for making a way. 主よ、あなたが道を備えてくださったことを感謝します。To show the way. あなたの道を示してください。That you are the model. それは死ぬことのない道。That shows us how to walk. 主よ。どのようにして歩めばよいかという道。So、open our ears, 私たちの耳を開いてください。Our hearts and our spirits, Lord. あなたの主を霊をこの心の内に注いでください。Bless us, Father. 私たちを祝福してください。We love you, Lord. あなたの主を愛します。Peace in this house. この家、この宮を平和で包んでください。Peace in everyone here, Lord. 一人一人を主をあなたの平和で包んでください。Peace in Yokohama. 主よ、横浜をあなたの平和で包んでください。Peace in the world, Lord. 主よ、あなたの御言葉によって私たちを通してください。We wait for you, Lord. あなたの御言葉を待ち望みます。You are the Prince of Peace. 主よ、あなたこそ平和の君です。You are our God. あなたこそ神です。Teach us, Lord. 主よ、我らを教えてください。Jesus' name, Amen. イエス・キリストを見られて、アーメン。アーメン。First line. 1番目。The Shekinah glory of God. 神の栄光が満ちてます。The holiness of God. 神の清さ、聖なる思いがあります。Did you enter in? この中に入れますか? Did you enter in? 入れますか? Enter in. 入れます。Don't be afraid. 恐れることはありません。Made in God's image. この神のイメージをした。His spirit. 霊。Holy Spirit. He's waiting for you.は皆さんのことを待ってます。Holiness、清さ、聖なる。The Holy Spirit、聖霊。The glory of God、神の栄光。Created in the image of the Father、父なる神様のその創造の御業を表しました。Who are you? あなたは誰ですか? Let's repeat together. 皆さんと一緒に、ね、宣言しよう。では3、はい。I am a child of God, a prince, an ambassador, a king, a priest. So, are you a priest? 皆さんは祭司です。Right? Who are your people? 人々は誰でしょうね? The ones out there. あそこにいる人々。Right now, Japan is less than 1% Christian. 日本は 1% 未満がクリスチャンです。A move of God is coming. 神様がそれを、ね、動かされる時が来ております。In the old revivals, 古い時代のリバイバルでは、In Great Britain, イギリスですね。People would hear about the revival.人々はこのリバイバルが来るということを聞きました。そ したら、ね、駅にみんな行きました。And at the train station, they fall over. ボーン。その駅でみんなバーンって倒れた。The spirit of God was in the city. 神のその御霊がその町中全体に、ね、覆ったからです。They never made it to the church. 彼らは教会を、建てたことはなかった。
Because the Spirit of God, when it moves, なぜなら彼らのその彼のうちに霊が入ってその霊が導いたからです。そしてその霊が呼んだんですね。So when that happens, 何が起きたんでしょうね。In Japan, この日本には、ね、何が起こるでしょうか。World, この世界において。Who's going to teach the people? 誰が教えることができるでしょうか人々。You. 皆さんです。皆さんが教えることができるんです。So get your spirit ready. この聖霊を受ける準備をしてください。If you think, oh, no, I can't. 皆さんね、私できない。教えなんてとてもできない。思うでしょうか。You know the word. 皆さん。この言葉を御言葉を言葉を言いますね。あなたの口を開きなさい。そうすれば私はあなたの口に言葉を満たす。心配するな、何を言おうか、そういうふうに思いますらな。たくさんの人々はね、50人の人々が来る、月曜日火曜日には80人、水曜日には100人の人が来る。There's not going to be enough space. もう本当にスペースがないほどの。50 people come in. もう50人が来ます。Who can teach them? 誰が教えるんですか? I will. 私です。Okay, good. ね、皆さん。The next day, 50 new people come in. 次の人はね、さらに50人新しい人が来ます。Who's going to teach them? 誰が教えるんですか? Oh, 私。Amen. Amen. 私。Okay. So that's who we are.私たちですね、皆さん準備してください。 New wine, new wineskins. 新しいブドウ酒と新しいその皮袋です。 Faith. Faith. 信仰。 Hope. 希望。 You have no limit. 皆さんはね、一切限度がないですね。 Amen. Okay. Free from sin.罪からの解放です。Let's go to our Bibles, Romans 6, このローマ書の6章の18節ですけども、 Remember, God gave us the Holy Spirit. 神様は皆さんに聖霊を与えてくださるということを、ね、これを覚えているでしょうか。 The Holy Spirit is our teacher. 聖霊は教師です。 Our counselor. 私たちの良いカウンセラーです。 He is holy. 彼は聖なるお方です。 He's going to teach you to be holy people.皆さんに聖なるものであるということを、ね、聖霊さん教えてくださいます。So let's go next slide. So let's read in Japanese. どうもの。From your 618. 6章18節。では3。はい。罪から解放されて義の奴隷となったのです。ね、それから22節です。3。はい。しかし今は罪から解放されて神の奴隷となり、清潔に至る身を得たのです。その行き着くところは永遠の命です。アメン。 So anything that sin is tying you, 全ての罪は皆さんのことを sin is pulling you. 縛ったりまた引っ張ったりします。 Jesus cut it off. イエス・キリストはそれを you are free. 切ります。皆さんは自由になります。 like an elephant, ゾウさんいますね。 when you're a baby elephant, 赤ちゃんのゾウさんがいますけども、 it's stuck. ちょっと、歩きづらい。赤ちゃんの象は縛られて、もうどこにも行けないんだ、どこも行けないんだ。But when you're the big elephant, 1年後、象は、大きくなって、ね、そのボーン、Sin cannot hold you. 自由になります。もう罪は皆さんをとどめ置くことができないです。Sin has no power over you. もう罪は皆さんの上に対して権を振るわない。 It's your choice every time.皆さんのその瞬間瞬間の自由意志、ね、それによってよりきれいなんです。 God said, I will give you a way to escape. 神様は皆さんに、ね、脱出の道を備えたと言われます。 When people go to heaven,、ね、人が、ね、天国に行った時、 Oh, Jesus! あ、イエス様、 Oh, God! 神様、 Sin was so strong.、罪があまりも強いです。 I couldn't be free. 自由になれません。 What is he going to say? 彼、何と言いますかね。 I gave you my word.もう皆さんに対して一つの言葉を与えた。それはもう書いてある。もう皆さん自由なんです。罪から、もう罪はあなたに力を及ばさない。しかしそれも神様が力を与えたから、罪はもう皆さんに力を振るわない。それはもう罪は私を支配しない。もうね、出ていくべき時です。第一ペテロの1章16節、聖書から読みますけども、第一ペテロの1章16節。では、第一ペテロ1章16節3。はい。
それは私が聖であるからあなた方も聖でなければならないと書いてあるからです。アメン。Okay, be holy. 聖であれ。 There it is. こう書いてあります。 Okay, be holy. いいですか？聖であると書いてあります。 So simple. もうシンプルですね。 Right? いいですか？書いてありますね。聖であれ。 Amen. How do you do it, right? The Holy Spirit. 皆さん、聖霊さんを感じるでしょうか？どのように感じるでしょうか？ Right? ですか？ God who created the heavens and the earth.神様は初めに天と地を創造された。皆さんのうちにいるんです、この方が。このシキナの、ね、神様の栄光の臨在の中に、ね、神様がいる。Remember the story of Samson? 皆さん、サムソンの物語を覚えてるでしょうか？ His mother and his father, Father Manoah. あのね、あの彼のお母さん、お父さん、ね、お父さんメノラ、ね。An angel came to them. 天使が来ました。They burned, they made a fire. あの彼あの燃やして火を起こしましたけど、それでそこに犠牲として捧げるんですが、それが、ね、天に昇っていって、その天使もまたその炎と一緒に昇っていきました。取り上げられたと言います。神の霊、それは皆さんを聖なる炭火で焼き尽くします。皆さんの中に力を、ね、与えてください。皆さんは、ね、血肉による戦いをする必要はないんです。この戦いは霊、スピリットによります。この、ね、戦いは皆さん自身の霊のうちにあります。そして皆さんの自身の肉、ね、これを、ね、焼き尽くします。皆さんは決心しなくてはなりません。皆さんは誰と一緒にいるかという決心をしなくてはなりません。皆さん、主と共にいますか？アメン。Revelation of Jesus. イエス・キリストの啓示。Revelation of yourself. 皆さんの啓示。Change. 変わるんです。Change. 変わります。So a review. 復習ですけども。Now remember, God is love. 神は愛であるということを知ってますか？ And in these chapter, in these churches that we're looking at, このチャプターね、教会について書いてありますが、It's easy to look at the bad things. 間違ったことを見出すのは簡単です。あれ間違い、あれ違う。No, look at the good things. 皆さん。良いものに目を留めるべきです。良いものに目を留めるべきです。神様は皆さんを愛しています。アメン。この缶を、ね、見てください。It's all broken. 壊れてます。It's dirty. もう汚い。It, it, no value. 価値がないですね。You throw it away. もうただ投げ捨てるだけです。My friend 私の友達は was driving down the road.道を、ね、運転してましたが、リサイクルするところを見つけました。The oldest metal, the dirtiest metal. もうとっても汚い金属。You can get 31 yen. それ、ね、それで31円を for 1 kilogram. 1キロで31円。Unbelievable. もうちょっと信じられないです。No matter how your life is, 皆さんの命ね。Your life is crushed. もう壊れてます。もう命汚い、ね、壊れてる。When you give it to God, 皆さんが、ね、神様のもとに、ね、神様はそれを焼き尽くします。そしてそれを清めて、そしてリサイクル、全く新しいものにしてください。皆さんは新創造です。So don't look at the bad things. ですから悪いものに目を留めないでください。God loves you. 神様は皆さん愛してます。He calls you.神様は皆さんを呼んでます。 When we repent, 皆さんが悔い改めるなら、It's like going in that fire. 火の中に投げ込まなきゃ思わずです。そしてもう全部焼き尽くす。 Oh God, it's all clean. もう全部なくなりました。そしてきれいになりました。もうピカピカ輝いてます。アメン。 So Ephesus, right? It says, remember your first love.
はじめの愛を思い起こしなさい、ね、あのエペソの教会。Smyrna, be careful of people who say they are Jews. 自分自称ユダヤ人だという人に気をつけなさいと言います。しかし違う。教会の中にいるんです。この偽ユダヤ人。プルガモの教会は結婚した。The church and the state. 権威に対してもうペコペコし、政治に対してもうペコペコして、その世と結婚した教会がこのペルガモです。バラム、word curses、呪いの言葉を吐くあのバラムという偽予言者。唇から出てくる言葉に気をつけるべきです。皆さん、祝福の言葉、それか呪いの言葉を、もう唇からもう祝福の言葉を発するべきです。teaching others to sin。他の人々に罪を犯すようにというふうに教えます。sin's okay. ああ罪は大丈夫だ。 No, it's never okay. それは決して OK ではないんです。 And the Nicolaitans. ニコライ派の教え、right. ruling over the laity, ruling over the 世界を支配するというのがこのニコライ派、right. 私がリーダーである。 No, we are all the same. いや違います。私たちはみんな同じです。私たちはみんな同じ、ね、キリストにあって一つ兄弟姉妹命です。アメン。Thyatira. テアテラの教会ですね。Church number four. 4番目の教会です。Number four. Now it was an outpost. この地域にあります。The smallest of the city. とても小さい町です。Because there's many roads. たくさんの道がですね、こうクロスするところですね。Lydia.リディア。So in the book of Acts, Paul, the apostle Paul, 使徒行伝の中にはパウロが met Lydia. She was from Thyatira. この リディア、彼の彼女はこのテアテラ市の、ね、商人です。Maker of purple. 紫布の商人です。彼女は。So verse 18. 18節。2章の18節、お読みしたいと思います。いや、よろしいですか。はい。またテアテラにある教会の御使いに書き送れ。燃える炎のような目を持ち、その足は光り輝く真鍮のような神の子が言われる。These things say the Son of God. 神の子です。The only time where he says his name, the Son of God. 彼この場所において、ね、神の子であると言いました。Why? なぜでしょうか。His name 彼の名は has something to do with this part. この、ね、箇所のところにあるですね。These guys are probably very, very bad. とても良くない人々、ね、テアテラの人々は something was probably very, very wrong. とても間違った道を歩んでいる人々です。 That he would come and say, right? The Son of God is here. で、ね、神の御子がここにおられるというふうに言います。 To this area. この場所に、このエリアに。 That means something must change.ですから何かが変わらなくてはならないです。His eyes like a flame of fire. 彼の目は炎のようで。Now, maybe it could be angry. もし怒るときに、But also it could be that the cleansing fire. しかしその炎は清める炎です。His feet like fine brass. 足は燃える真鍮のようであった。Why brass? なぜ燃える真鍮なんでしょう。Because when you walk in the fire, それは火の中を歩く。He walks with us.彼は、ね、共にいます。His feet, 彼の足は brass, walking with us in the fire. 火の中を歩いているよ足なんですね。He's always with you. それつまり皆さんといつも一緒にいる、ね、皆さんは一人ではありません。Oh, this problem. 何か問題が火のように降りかかってきた、oh, what do I do? ね、どうすればいいんでしょう。I have to fight by myself. 私自分自身で戦えません。 No, God's always with you. いえ皆さん神さんはいつも一緒にいます。 Ask him to open your eyes so you can 皆さんの目を開いてそして彼を見るべきです。Verse 19. 19節では3はい。私はあなたの行いとあなたの愛と信仰と奉仕と忍耐を知っており、またあなたの近頃の行いが初めの行いに勝っていることも知っている。アメン。 These are the good things. これはいいことですね。 Oh, these are the good things. 私にとって神様は褒めてくれてるのかな。 And he blesses you. この祝福がここにあるんですが、Remember in the book of Revelation says this book、啓示録皆さん覚えておいてください。この本が皆さんに祝福を約束しておられるということ、ね、
your works. 皆さんの行い。Bless you. は皆さんを祝福します。The Lord blesses you. 神様はね、皆さんを祝福されます。Your charity. もう無私の愛。Bless you. 与える愛を持って皆さんを祝福されます。The homeless people. ホームレスの人々は。Winter is coming. 冬が来ると。Make a plan. あるプランをするんですね。If you bless them. もしね、彼らを祝福すると you bless the Lord.、ね、皆さんね、主を祝福するのと同じなんです。 As you do unto these, you do unto me. 彼にしたことは私にしたことだと、ね、聖書に書いてあるんですね。 It's like Jesus is sitting on the street. イエス様はこのストリートに、ね、倒れてるかのように Clothe him.、ね、彼らを着せてあげるべき。 Feed him. 食べさせてあげるべきです。 That says service and faith.、あなたのそのね、行い、はじめの行い、奉仕と忍耐知ってる、right? それが、ね、皆さんを守ります。Now act. だから行いましょう。 Verse 20節3、はい、しかしあなたには非難すべきことがある。あなたはイゼベルという女をなすがままにさせている。この女は預言者だと自称しているが、私のしもべたちを教えて誤りに導き、不貧困を行わせ、偶像の神に捧げたものを食べさせている。 So this is the main verse today. ここが今日のメインの箇所です。 Jezebel. イゼベル。 You tolerate. 彼女は惑わすんです。 She is a prophetess. 彼女を預言者と自称しています。 She says she's a prophetess.でも彼女は自称してるだけです。自分は預言者だと。The Lord says. 主がこう仰せられる。Oh, be careful. 注意してください。To teach. 教えます。That means she's in the church. 彼女は教会にいるんですね。Right? You gotta be careful. だから注意するべきです。Be careful. Matthew 7:15-16. マタイの7章15節と16節。マタイの7章の15節と16節。いや、よろしいですか。3、はい。偽預言者たちに気をつけなさい。彼らは羊のなりをしてやってくるが、うちは貪欲な狼です。あなた方は身によって彼らを見分けることができます。ブドウは茨からは取れないし、イチジクはアザミから取れるわけがないでしょう。アメン。 Amen. They come to you.皆さん来ます。You will know them by their fruits. 実によって見分けることができます。What fruit? 実って何でしょうか。Fruits of the Spirit. 実は霊です。Love, joy, peace, 愛、喜び、平安、寛容、親切で、their spirit. そうしたもろもろね、それによって見分けることができます。So many things. People can have the biggest Bible. 人々はね、もう大きな聖書を持ってこうやってね。いかにも信仰者っぽい、ね、もう本当に立派な、ね、ネクタイしたり立派な服を着たりしてやってきます、right? wolf, wolf clothes. しかし、ね、狼の、ね、なりなんですね。それは注意するべきです。身で見分けるべきです。 Jezebel's plan. イゼベルのそのプラン。 So let's go to 1 Kings 21. 第一列王記の21章7節からですね。第一列王記の21章の7節から10節。2章7節からです。 First Kings 21:21。では、お読みします。3、はい。妻イゼベルは彼に言った。今あなたはイスラエルの王権を取っているのでしょう。さあ起きて食事をし元気を出しなさい。この私がイスラエル人ナボテのブドウ畑をあなたのために手に入れてあげましょう。彼女はアハブの名で手紙を書き、彼の印で封印し、ナボテの町に住む長老たちと主だった人々にその手紙を送った。手紙にはこう書いていた。断食を布告し、ナボテを民の前に引き出して座らせ、彼の前に二人の横島な者を座らせ、彼らにお前は神と王を呪ったと言って証言させなさい。そして彼を外に引き出し石打ちにして殺しなさい。 So there's four ways. Three ways. 三つの Jezebel's plan.イゼベルのその方法。Number one, she uses someone else's name. 一つ目、まず他の人の名前を用います。Here she used Ahab's name. 彼女はアハブの名前を用いました。False prophetesses, false prophets use God's name.
あの偽預言者は神様の名前を、ね、あの偽預言師をするために使います。Send letters to the elders and nobles. 町の主だった人々やまた長老たちに手紙を送ります。Talking to other people in the church. 他の、ね、人々に対して、ね、教会のことを言うんですね。And then, liars. 嘘。Two liars. 二つの嘘があります。Right? One liar, huh? 一つは、うん。But if two liars come,二つの嘘を、ね、嘘の証人を持ってくるんですね、right? so、be careful. だから気をつけるべきです you must ask the Lord every time. 皆さんいつでも主に伺うべきなんです And you don't gossip. 他の人にではなく神様に伺いを立てるべきですね How do you know it's the Lord speaking? 皆さんどのようにして神様が語っておられると知るでしょうか You'll feel peace in your spirit. 皆さんの平心の地平安があるかどうかAnd it confirms the word. またこの御言葉の裏付けがあるかどうかその2つです it says that in First Peter, 第一ペテロの手紙に it says that prophecy is never a private interpretation. 予言は決して皆さん自身のその解釈に頼ってはならない the prophecies will always be in line with the Bible. この予言の言葉は聖書をもって吟味をするべきだ There's no private, secret messages. 何か皆さん自身しか知らないのプライベートなメッセージ、ね、そのような言葉には気をつけるべきです Prophets remind you what the word says. 予言というものは聖書が皆さんに何を語っているのかということを思い起こさせるものです Prophets encourage you with the word of God. 予言は、ね皆さんを御言葉をもとにして皆さんを元気づけます。So this is what Jezebel does. イゼベルが、ね、したことこれです。Uses someone else's name. 他の人の名前を使って。Talks to the people. 人々に、ね、もう言いふらして。Brings two liars. 二人の偽りの証人を立てて、ね、そういうことをします。Elijah meets Ahab. エリアがアハブを見つけました。Let's read in Japanese. これ日本語で読みましょう。三はい。アハブはエリアに言った我が敵をついに私を見つけたのか彼は言った見つけましたあなたが主の目の前に悪を行うことに身を委ねたゆえ私はあなたに災いを下しあなたを全く滅ぼしアハブに属する男はイスラエルについてつながれた者も自由な者もことごとく立ち、ね、So Ahab is the king. アハブは王です And he comes.彼、ね、聞きました。He says, "Oh, you, my enemy." エリア、我が敵、ついに私を見つけたか。And does Elijah say, "Oh, oh gosh, sorry." エリアは言ったでしょうか。ああ、王様ごめんなさい。No, he says, "I am here because God." ああ、そうだ、私は来ました。皆さん、あなたに彼の言葉を伝えるために来た。Because you sold yourself. なぜなら、ね、あなたは、to work evil. 悪を行ったからだ。Now, it says you sold yourself. 皆さん、あなたが、ね、その、皆さんの you did it. 要するに悪に身を委ねてたですね。But Jezebel did it. イゼベル何したか He could have said, wasn't me. 私のこと I didn't do it, it was Jezebel. 私、ね、知らない。イゼベルがしたんですよ。No, you knew. あなたです。Right? いいですか So you will be without excuse. 妻がやったとか、ね、そういったこと言ってはならないですね。もう自分が悪に身を委ねたということ、ここが問題なんです。So, if God gives you a word, 神様は皆さんに御言葉を与えます。Then you say it. 皆さんに言います。Amen? Amen?If God doesn't give you the word, 神様は、ね、言葉をあげないんですか Should you say it? 言わないんですか Yes, the Bible says, 聖書は言っているというふうに皆さん言うんです If your brother or sister is in sin, 皆さんの兄弟姉妹が罪を犯したのであるならばそこに行って、ね、御言葉を通して、ね、Maybe you pluck them from the fire. その罪を犯する兄弟姉妹をもう炎の中から救い出すべきなんです皆さんがアメン But be led by the Lord.しかし主にあって主によってアメンジェゼベルの霊イゼベルの霊14の物事があります、うん、まず1、They look for weak people. 弱ってる人たちをコントロールしようとするんですね、うん、で2番目、Self-important. 自分ね自分を守りなさいということで、ね、もう横島な霊を、ね、受け入れます。
で3つ目、いつでもあの他のことにもね、注意を向けさせるんですね。神様で、ね、私に、ね、4つ目、とてもプライドが高いですね。もう誇り高いです。で5番目、自制がないんです、そして、他の、ね、人々に何かあのしようとするんですね。何かさせようとしたり、ね、します。6番目、他の、ね、人々を、ね、他の人々を用いて他のゴールに行かせようとします。あの信仰のゴールではなく別の、ね、間違った誤った道に、ね、行かせます。で7番目、They don't care. あの他の人々のことに、ね、あの救わせようというふうに注意を払うのではなく、もうそんなことを、ね、他の人はどうでもいいんです。別にあなた地獄に行こうが、ね、私へっちゃらよってそういうでから誤った道に行かせます。8番目、まあ、妬み嫉妬、ね、他の人々にさせるんですね。そして、その本人自身の、ね、思いを、ね、なんか妬みを主体性にして動かそうと、ね、する、ね、これが8番目ですね。で9番目、あの他の人々に敵対します。そして他の人々を誤った道へと導きます。で10番目、あの他の、ね、人々にあのなんか夢見させるんですね。そして、ね、誤った夢を見させてそちらの方に、ね、導いていきます。11番、あのあなたがナンバーワンで、あなたが、ね、ナンバーワンになって、ね、1番になって、そして、ね、あの人々を支配しなさい、ね、そういうふうにさせるんですね。で13番目、人々を、デマンス Strongly say. 強く言って他の人々をついていかせるということです。で14番、他の人と悪く言って、そして私がいいんだよ、あの人間違いだよって言って、そして私に、ね、引き込もうとします。 This is the opposite of Jesus. これ全部イエス・キリストと反対のことですね。 He said, I am meek and lowly in heart. 言いました、ね、私は、ね、低くへりくなっている、だから私に習いなさいって言いました。 It's very easy to notice a Jezebel.この、ね、イゼベルの例、見分ける、ね、見方、これを持ってみれば分かりやすいですね。これチェックリストをして、あ、これジェイゼベルだ。はい、いいですか。 No, thank you. ああ、イゼベルだね。Pray for them. 祈るべきです。 There's something called the spirit of Jezebel. イゼベルの例があります。Right? And Jezebel doesn't come alone. イゼベルは一人では来ません。Right? She'll have friends. あのイゼベル、友達連れてくるんです。In the spirit.Bind them all up. もう、ね、あの悪霊を連れてくるんです。You have authority in Jesus' name. Bind it up. 皆さんのこのイエス・キリストにある思いをすべてこれを、ね、あのイエス・キリストの名前で縛って出ていけするべきです。Verse 21. 21節。啓示録の2章21節ですね。では3。はい。私は悔い改める機会を与えたが、この女は不貧困を悔い改めようとしない。So, space to repent. 悔い改めの余地というものが与えられます。God gives time. 神様は時間を与えられます。The Pharaoh, there were 10 plagues. ファラオに対しては10の災いを持ちました。God gave him time. 神様は時間を与えます。カインに対しては、God said,カイさん言いましたね、you must rule over your sin. あなたはその、ね、罪が戸口に待ち伏せしているときそれを治めなければならないと言いました、ね、時間を与えました。 King Saul. サウル王に対して He was trying to kill David.、ね、ダビデ2回もですね、right? あの王を、ね、もう洞窟の中で David cut his robe.、ね、ダビデ彼の、ね、衣の房を取りましたね。 Show him, look, look. そしてほら見なさい、 I could have killed you. もうあなたのことをいつでも殺せたんですよ。I give you time to repent. もう悔い改める時を与えました。None of these people repented.
けれども、ね、このみんな悔い改めしない。彼らはもう罪に導かれていってしまいました。悔い改めるべきです。神様は愛してくださるからです。Friendship with the world. この、ね、世界の友達になりましょうという、その、ね、ハリーポッター。Coexist.いろんな宗教をね、もうみんなでっていうね、もうクリスチャンも、私たちみんなで、ね、イスラムも、ね、ジュイシもね、あとなんかわけのわからない宗教みんな一緒ですって、ね、あの聖水を、あの聖水をね、もう振りまけ振りまいて、あの、they believe that it becomes Jesus.でそれでなんか聖水を振りかけてパンを、ね、やったらなんかイエス・キリストのようになる、ね、イエス・キリストはもういつも死んでおられますよって、イエス様はただ一度死んだんです、ね、いつでも死に続けるんじゃなくて一度死んだんです。人々をもう変な方向へと向けさせるの、その例が働いています。ね、あのクリスマスのその伝統もまたイースターの伝統もあのペルガマの教会のもう本当にいろいろごちゃごちゃにミックスした、ね、そういう、あの、ヤコブの手紙の4章4節に、書いてあります。ヤコブの4章の4節、いや3、はい、貞操のない人たち、世を愛することは神に適することであることがわからないのですか。世の友となりたいと思ったら、その人は自分のを神の敵としているのです。A friend of the world is an enemy of God. あの世の友となるものは神に敵対するものです。 In the Bible, it says churches. あの聖書に書いてあるんですけど、あの教会というものは also says assemblies. アセンブリー、集合体っていうんですかね。It also says ecclesia.これはエクレシアが正しい。エクレシア means the called out ones. エクレシアの意味は呼び出された者たちです。神の家に呼び出された者たち、これがエクレシア教会です、ね。Call yourself out. 皆さん自身、ね、あの呼び出された者たちです。Yeah, you can visit. あの皆さんはあの訪問することができます。But it says, good, bad company corrupts good morals. しかし、ね、悪どい者たちの中にいるともう皆さん自身も悪どいものに染まってしまいます。You might think, oh, I'm going to go in there with all these bad people and I'm going to change them. あの悪い集団の中に、ああ、私入っていきますって言って入っていったらもう皆さん自身も悪に染まってしまいます。Perhaps, もし Perhaps they change you. 彼らが、ね、皆さんを変えるとするならば、主にあって変えられるんです。聞いてそして従うということによって皆さんは変えられます。Verse 22節、2章の22節、3、はい、見よ、私はこの女を病のとこに投げ込もう。またこの女と姦淫を行う者たちも、この女の行いを離れて悔い改めなければ大きな患難の中に投げ込もう。アメン。 Okay, so I will cast her into a bed. 病のとこに投げ込む。 Great tribulation. 大きな患難の中に投げ込む。 Except they repent. もし悔い改めということをしなければです。 So this is a verse for the pre-tribulation rapture. これですね、So Jesus is going to come and take.あの神様が来て、そしてその人を、ね、取り上げる、ね、そういう、意味です。So some say that, oh, well, if we repent, 人々は思います。もし私悔い改めないならば、No great tribulation. He's going to take us. 主が取り上げる日、ね、その日に置いてけぼれされてしまう。Perhaps that's right. それね、正しいでしょうね。So you must ask the Lord yourself.皆さん自身主に、ね、問うべきです。 Always be ready. 私意味今ちゃんとそういう、ね、準備が整っているでしょうか、ね、そういうふうに皆さん自身チェックするべきです。 Three and a half years. 3年と半、so、the next chapters, 次の章において3年半 years, terrible, the bowls, the trumpets, the wrath of God. ラッパが吹かれて、そして、ね、主が来られるということが書いてありますが、 and then people will repent.人々は悔い改める、ね、ということを、ね、する。In one of the verses we're going to look at,
一つの説ね、あの将来私たちが、ね、それを見定める、見る、見続けるなら、It says an angel of the Lord is going to come down. あの主の天使が、ね、降りてくる。And the angel of the Lord is going to fly over every nation. そして主の天使がもうあらゆる ところどころに、ね、その飛んでいきます。And the angel of the Lord is going to proclaim the gospel. そして主の天使が、ね、永遠の福音を伝える。書いてあります。Two-thirds of the world will be gone, dead. Two-thirds, 66%. 66% の人々は死ぬでしょう。And an angel will fly through the whole world. 天使が全世界に行って、and speak in every language. そして、すべての言語を持って話します。Tell the people. 伝えます。Fear the Lord. 主を恐れよ。And worship him.そして彼を敬え。Amen. Amen. Confronting sin, let's go to Matthew 18:15. 罪との格闘についてマタイの福音書18章15節にあります。マタイの18章の15節。So I'm showing you these things. 皆さんにこのことをねお見せしたいと思うんですが。So that you become priests. 皆さんは、祭司であるべきです。That whenMany, many people come, 皆さんのところに多くの人々が来るとき、and you're the priest. 皆さんは祭司です。Remember, they are coming from the world. 全世界から来るということを覚えていてください。They're gonna make a big mess. 大勢の人々の They're not gonna come in all clean. 皆さんは身を清めて、and they know where to sit. They sit.Correct. 皆さん、もうきちんと座って they, all, they know the songs. ね、もうつつがなく賛美歌って No, they're going to come in like wild animals. しかし、ね、そうかってないですね。もう本当に野獣のように来ると書いてあります。And you'll be, oh, look, why don't you be good? そして、よくない、ね。そういうふうに。Because they don't know the Lord yet. 主は、ね、言われますけども。Right? With children, they call it the terrible twos. When a child is 2 years old. 2歳の子供。They say it's terrible. ちょっとこれ怖いな。もう逃げ出すんですね。Right? And when you're a teenager. Teenager. You don't listen to mom and dad. お父さん、ちょっと私そんなの嫌だ。But it's just a phase. You will change. 本当に信仰によって変わるべきなんです。Amen. So when people come in, there's going to be problems. 人々が来るときにちょっとそれ問題が起こります。But God gives you a plan. しかし神様は、ね、皆さんにプランを、ね、計画を持っています。So let's read. 読みます。マタイの18章の、18章の15節から17節3、はい、またもしあなたの兄弟が罪を犯したなら行って2人だけのところで責めなさい。もし聞き入れたならあなたは兄弟を得たのです。もし聞き入れないなら他に1人か2人を一緒に連れて行きなさい。2人が3人の証人の口によって全ての事実が確認されるためです。それでもなお言うことを聞き入れようとしないなら教会に告げなさい。教会の言うことさえも聞こうとしないなら彼を異邦人か修善人のように扱いなさい。Four steps. 4つのステップがあります。God says, I don't want anyone to perish. 神様は誰も処罰をしたくない。Number one, you go yourself. You speak. 1番目は皆さんが行って皆さんが言うべきです。兄弟が罪を犯した。God hates gossip. それ神様が意味嫌うことだよ。Amen. You want to put out that fire. 皆さん炎の中に、ね、彼を入れるべきではないんです。兄弟に、ね、そんなことをしてはならない。しかし、ね、イゼベルのような。Hey, you don't tell me what to do. 何だって私が何をしたっていうの、right? And you go with two others. そういう時には、ね、もう一人兄弟を連れてきなさい。もう一人か二人を連れてきなさい。Okay. And if that fails, then tell the church.もしそれでも聞き入れないならば教会に告げなさい。 Now, does it say, bring your pastor? 教会の牧師を連れてきて。 No, it just says one or two more. いや、そうではなくもう二人か、ね、何人か連れてきなさい。 Now, it says, if he refuses, then tell it to the church. もしそれでも言うことを聞かないなら教会に連れてきなさいという書いてあります。 And then,
そして Let them be as a tax collector, a heathen. Don't fellowship with. それでも聞き入れようとしたならば、ああ、もうちょっと自然にと一緒だねということで、もう一緒にいるの。ああ、バイバイってする。But this justice system is done by the body. これが教会の体、キリストの体を清く保つシステムです。Very few people are kicked out of the church.非常に少ない人々がもう教会から、ね、締め出されるでしょうね。Because everybody's waiting for the pastor to do something. Oh, well, the pastor says it's okay. しかし、ね、牧師が、ね、ああ、彼 OK だよって、ね、そういうことを、ね、言う、ね。それで決定してはならないんです、ね。And so many churches are sick. 本当に多くの教会が病気のような状況を示しています。Because if they can do it, なぜなら、ね、これできないからです。Well, then we can all do it. しかし、すべての人が、すべての教会がする、すべきなんです。So God has a system.神様はこのことを、このシステムを私たちに教えてくださいました。So、I have a, I know a person. ある一人の人を知ります。And, they're homosexual. ホモセクシュアル、ね、同性愛ですね。And when I found out, 私は見つけました。I went to them, 行きました。And I, そして、they confessed, 伝えました。And they're Christian. クリスチャンですか? So I said, I'm sorry.そしたらごめんなさい。The Bible says I can't fellowship with you. 御言葉から私はあなたとその交わりを持てません。I love you. あなたを愛してます。But I can't speak with you. しかし、伝えることはできない。And so our relationship stopped. ね、もうそこで関係を断ち切る。And the person was crying. 彼は泣きました。And I was crying too. 私も泣きました。Because I love them. 彼のことを愛してるからで。And I still love them.ね、相変わらず彼のことを愛してるから But because I stopped the relationship, しかし関係を断ちました I believe that it does more good それは、ね、より良いようになったということを信じます than sitting with them their whole life Hey, hey, how are you? Everything is okay We just don't talk about that、ね、もう他の人々みたいにああ何でもかんでも OK なんだよ、ね、どうせ大丈夫だよ、ね、もうそういうことはやめなくてはなりません It cut them to the heartもう心を切り裂くようにしてでも they know that I love them.、ね、彼らのことを愛してるゆえです But they also know that it is wrong. そして、ね、もうそして彼そのことをしていることは良くないことだよということを伝えるためにです Sometimes we love our friend. 時に私たちは友人を愛します we love our friendship.、ね、この友情を大切にします More than we really love that friend.しかし、ね、本当に愛しているということを、ね、これよりもそういった、ね、もう表面的な友情が大事になってはならない If you really love them, もし本当に愛するのであるならば you do everything you can to save them.、ね、彼のことをもう何としても救おうとするべきです God makes it very clear. 神様は、ね、このことを非常に、ね、明らかに示しています When you don't do what God says, もし皆さんが神様が何て言ってるかわからない You are being God.私たちは神に属するものであるということを皆さんは、ね、まず知っておくべきです I'm above God. Above God. 私は神を超越したものだって、ね、そういうふうに言ってるとするなら God says, don't have fellowship with them. もうそんなものとは、ね、関係断ち切りなさいと言います But I'm above God. I can have fellowship with them. 私神よりも高いものだよってけれども私、ね、仲良くしますよって、ね、これ良くないことです God says, don't do it. 神様はそんなことをするなって言います When you do it, もし皆さんするなら If you do it, もし皆さんそれするなら you are putting yourself above God. 皆さん自身を神よりも上に、ね、位置させているような状態です It's anti-Christ. それはアンチキリスト反キリストです you think you're doing good? 皆さんが、ね、良いということを思うことを、ね、する You're not helping anybody.そんなことを、ね、皆さんを助けるにはなりません You're not helping the body of Christ. 皆さんは、ね、このキリストの体教会を救うべきなんです Verse 23 23節2章の23節では3、はい、また私はこの女の子供たちをも死病によって殺すこうして全教会は私が人の思いと心を探るものであることを知るようになるまた私はあなた方の行いに応じて一人一人に報いようアメン Amen. So he says, I'm gonna kill the children. 私はその子供たちをその女の子供たちを知るようによって殺す So that all the churches will know. そして全ての教会は知るでしょう He searches the reins, so on a horse. 彼はね、手綱馬手綱で仕上げてきますね、And the hearts. もう心を、
見極めるものだ。So you have the faith, you have the word. すべての、ね、あの世界を、ね、救うもの。Also the actions. Do you obey?もしあの馬に支配 したいのであるならば、もう手綱を握りますね。According to your works. あなたの行いによって私は裁くと神様は言います。When we repent, もし悔い改めるなら、it's wonderful. それは素晴らしいことです。Our God's eye is always on fire. あの神様はもういつでも目をもう炎にして見ている。Oh, sometimes they're soft, they're loving. 時にはもう本当に柔らかく、ね、愛らしく。But if you're disobedient, しかしもし皆さんが不従順するなら、he's angry at the wicked. 彼はもう本当に目を炎にして怒ってね。Do you want to see the fire of God in his eyes? 皆さん、神様のその炎のような目で見つめられたいですか？ Then disobey. なら、見たいならどうぞ、あの、従わないでください。But you love him, you repent.神様は皆さんを愛しています。そして皆さんが悔い改めることを、ね、願っておられます。神様は本当に素晴らしい良いお方、非常に優しいお方です。暗闇の世代、悔い改めもしません。歴史において中世の歴史ですね。AD5000 年ぐらいの時に聖書はですね、500以上の言葉に翻訳されましたが、しかしカトリック教会は、クリスチャン、そんなクリスチャンたちを殺して、もういや違う、聖書はたった一の言語、ラテン語だけだって、そういうふうに言って、もう本当にほんの一部の人にしか聖書を読めなくしてしまった。Amen. Amen. So what happened? The bubonic plague, black death.ペストですかね、伝染病によってこの1347から50年までもう本当に、25から50100万2500万から5000万の人々が、ね、この黒死病によって、ね、死にました。そして3分の1のヨーロッパの人々が、ね、死んだんですね。もう罰です。But after that...しかしその後、John Wycliffe wrote the Bible in English. ジョン・ウィクリフが聖書を、ね、英語に翻訳しました。He died from a stroke. 彼はストローク、によって1380年。Martin Luther in 1546 Reformation. マーチン・ルーターが、ね、1546年に宗教改革を行いました。Right, there's the fire, the cleansing. 火で清めたんですね。There's always a remaking. そして作り替えを行いました。Verse 24節、2章24節3、はい、しかしテアテラにいる人たちの中でこの教えを受け入れておらず、彼らの言うサタンの深いところをまだ知っていないあなた方に言う、私はあなた方に他の重荷を負わせない。 Those of you who are good, no problem, no burden. Good job. そのような者たちに、ね、一切重荷を負わせないというふうに言っております。最初ですね、Other people, the depths of Satan? 他の、ね、人々はこのサタンの深いところを、ね、それを、ね、知っているんですけども、so、what is the depths of Satan? このサタンの深みって一体何でしょうか。 Galatians 5:9 ガラテヤの5章9節です。 Let's go to our Bible. ガラテヤ人の手紙の5章の9節、では読みます。3、はい、わずかのパン種がこねた粉の全体を発酵させるのです。ほんのちっちゃな罪が、私は汚れてしまったんで、Doors open. ドアが開きます。 No, keep yourself clean. いや、あなた自身清く保ちなさい。 Same thing with the people that you're with. 他の人々と、ね、同じようになってはなります。 The TV programs you watch. テレビを見たり、What are things of Satan? サタンの言うところ、Steal, kill, destroy. 盗み、殺し、破壊します。 You like movies? 皆さん映画好きでしょうか。 Robbery movies, heist, bank robbery.
Bank robbery, the bank, 銀行強盗、銀行強盗、movies の、oh, very good, 銀行強盗の、right? ね、その映画、おおいい映画だね。Kill guns, oh, bang, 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 bang. Oh, oh, mafia, mafia, かっこいいね。Oh, right, Satan, destroy.破壊すること、あ、楽しそうだね。These things, そういったもの、それ悪魔から来ます。皆さんね、ほんのわずかなパンダネが、oh, okay. 皆さんね、あ、これいいんだ、ね、していいんだ、ね、破壊 OK なんだ。しかし、あの召し出された者たち、エクレシアは召し出された者たちですね。Gossip? No, thank you. 皆さん、あの人の噂話、あ、ノーサンキュー、バイバイ。TV, men dressed as women? この、ね、テレビであの男が、no, 女、ね、あ、mm. わー、ノーサンキュー、ね、サンキューですね。Gnosticism and antinomianism. Antinomianism.It just means that what you do with your body, その体に対して and your faith, 信仰 doesn't matter. あの、その問題じゃないよ。You know the word? この御言葉 okay. ああ、okay. No. いや、違います。Antinomianism. Antinomianism. Faith alone. 信仰だけ、が必要だ。救いには。それ違うんですね。あの信仰だけじゃないです。行いもですね。James 2:17、ヤコブの2章17節。Let's read Japanese. これを日本語で読みます。3。はい。信仰もそれと同様に行いを伴わなければそれだけでは死んだものである。信仰で行いを伴った信仰、これが必要です。2 Timothy 2:20。第2テモテの2章20節から。22節ですね。第二テモテの2章の20節から22節では3、はい、大きな家には金や銀の器だけでなく木や土の器もあります。またあるものは尊いことに、あるものは卑しいことに用います。ですから誰でも自分自身を清めてこれらのことを離れるならその人は尊いことに使われる器となります。すなわち清められたもの、主人にとって有益なもの、あらゆる良い技に間に合うものとなるのです。それであなたは若い時の情欲を避け清い心で主を呼び求める人たちと共に義と信仰と愛と平和を追い求めなさい。アメン。 A vessel, a cup of honor. あの器、これを本当に尊いことに用いられるようにしましょう。有用なことに用いられる器。 Listenそれは聞いて、従う。Be clean. そうすれば清い器になることです。Call on the Lord a pure heart. あの、カヤさんは皆さんね、清い心をそれを求めておられます。I'm ready. それならば準備が整っているんです。主に用いられる、ね、主に有用に用いられる器となります。I just watch ice skating. あの、アイススケートを見てました。羽生。羽生さん。羽生We start to question. We have doubt in our mind. あの起きた時私たちのねあの思いね、I'm doing so good. 彼ね素晴らしいパフォーマンスしました。But then the devil speaks. Oh wow. しかしあの悪しきね悪霊が、Oh wow. You're doing so good. あとよくやった。And then we lose our focus. 彼があのね、ま、間違ったことをねする時。And just for one small second.あのね、彼ほんのちょっとした間違いであのミスしました。So that's what the devil does. He's always gonna put doubt. そして、ね、悪霊はその人に疑問符を、ね、持たせます。So you must know your purpose. そして目的を失わせます。Stay in the perfection of God. 本当にもう主のその完全なる、その御心に私たちはフォーカスし続けていなくてはならない。Be holy as I am holy.
彼が聖であられるから私たちも聖であるべきです。 be perfect. 彼はパーフェクトです。 Now, it's okay if you sin, もし皆さん罪を犯しているなら悔い改めるべきです。 But the devil tell you can't be perfect. 悪魔にですね、あなたは人間完全じゃないからいいんだよ。けれども神様は言います、あなたは完全に作った、そしてもう、ね、霊において完全なものとされなさい、ね、聖書において書きました。皆さん、ね、世界を変えることはできるでしょうか。イエス・キリストのようになれば、ね、できます。イエス様は皆さんに道を示します。イエス様は死をないお方、皆さん愛されたお方のです。皆さんは許されたものです。皆さんの心の内に悪いものを、ね、それ握りしめ続けている必要はないんです。皆さんはもう本当に清らかな思い、清らかな心、ね、清らかな霊を持って使い続けるわけです。毎日、いつ、毎瞬間です。アメン。 In the garden there were two trees. 園の中には2つの木があります。 Tree of knowledge, tree of life. 善悪知る木、それから命の木。 They ate from the tree of knowledge. 彼ら善悪してる木食べてしまいました。そして蛇はいいですね、あなたは神のようになれるよ、なぜなら善悪を知るようになるから。そうですね、確かに今私たち善悪を知ってます。しかし私たちは善、ね、良いものを選ぶべきです。清さを選ぶべきです。皆さん、ね、その違いが分かるでしょうか。神の霊、皆さんのうちに入るとき分かります。 Verse 25節、では3、はい、ただあなた方の持っているものを私が行くまでしっかりと持っていなさい。 Hold strongly. しっかりと持ってなさい。 God's gym. God's gym. Not a Sunday book. この聖書はですね、日曜本じゃないんです。毎日本です。いいですか、皆さん中に入れてください。聖書、アメン。命です。 Verse 26節、勝利を得る者、また最後まで私の技を守る者には、諸国の民を支配する権威を与えよう。 Overcome? 勝利者。 Overcome what? 勝利者って何ですか。 Yourself.皆さんです。 Overcome yourself. 皆さん自身が勝利者になるべきです。 Someone does bad to you. 他の人たちが何と言おうとも問題ではないです。 I'm going to heaven. 私は天国に行きます。 My spirit is clean. 私の霊は清らかです。 Right? My heart is clean. My mind is clean. もう心もきれい、思いもきれい、イエス・キリストによってそうですね。 Ruling with Jesus. 2 Timothy 2:12.イエス・キリストと共に治める、ね、第2テモテの2章12節です。希望、第2テモテの2章12節では、読みます。3、はい、もし耐え忍んでいるなら彼と共に治めるようになる。もし彼を否んだなら彼もまた私たちを否まれる。 yeah, you're gonna suffer. 皆さん思い悩んでるでしょうか。 But did you eat today? 皆さん、しかし今日食べましたね。 You had water to wash your face. 皆さん今日顔洗いました、水で。 Oh, it's good. さっぱり。 It's good. もうきれい、さっぱり。 Amen. アメン。 Verse 27. 27節、3、はい、彼は鉄の杖を持って土の器を砕くようにして彼らを治める。私自身が父から支配の権威を受けているのと同じである。従わない者は杖で砕かれる。いいですか。しかし義なる者はどうぞ部屋の中に入ってくださいと言われます。アメン。28節、3、はい、また彼に明けの明星を与えよう。Jesus is the morning star. イエス・キリストは輝く明けの明星です。This is the Whirlpool Galaxy. ワープル、Galaxy. 銀河系ですね。100 billion stars. 100万かける100万の星があります。In the very center,
その中心の中の中心はこれ、これです。The cross. 十字架がありますよ。銀河系の中心の中の中心。世界のね、銀河系の中心が十字架です。Not only is a cross, it looks like there's a person on the cross. しかもこの十字架の上に誰かがついてるように見えますね。Jehovah Yahweh.Hands behold, nails behold. このエホバの名前、ユデヘバブヘで、これあのイエスキリストの十字架の釘がね、それを見よ、ね、そういう意味です。The Aleph and the Tav. アレフであり、タウである方。On the cross. 十字架の上です。So, I Jesus am the bright and morning star. Let's read in Japanese. じゃあ日本語でこれを読みます。三、はい。私は輝く明けの明星である。And last verse. 最後の節です。29節3、はい、耳のある者は御霊が諸教会に言われることを聞きなさい。What the Spirit says. 御霊が言われることを聞け。Do you hear the Spirit? 皆さん御霊の言われることを聞くでしょうか。アメン。アメン。Don't lose the glory of God.皆さん神の栄光を失わないようにしてください。The greatness of God. 神の、ね、偉大さを、ね、失わないようにしてください。The wonder of God. 神の素晴らしさを、ね、失うことを見失わないようにしてください。The kind of glory of God. この神の臨在、栄光の臨在を、The angel who goes up. 御使いが、ね、あの天に昇る。The whirlpool galaxy. この、ね、銀河系の中心にイエス・キリストを十字架につけられたキリストが見えます。この聖なる御言葉を、これはもう一字一句全部真理です。皆さんに対してこれは届けられた言葉です。この神の素晴らしさを決して忘れないでください。イエス・キリストを見合ってアーメン祈ります。ファーダー、父よ、ハレルヤ、ハレルヤ、ジョイトユーファーダー、あなたに本当に喜びをあります。 That it is finished. しかし、それは、And we wait for you, Lord. 私たちは死をあなたを待ち望みます。 We are the ecclesia. このエクレシア、召し出された者たち、 Those who come out of the world. 死を世から贖い出された者たちです。 And we overcome. そしてあなたにあって私たちは勝利し、By your Spirit. あなたの霊によってです。 Thank you for today, Lord. 主よ、この日を感謝いたします。 Thank you for preparing us to be priests. 主よ、私たちを祭司として整えておられることを感謝します。 We love you, Lord. あなたを愛します。 We need you, Lord. あなたが主よ必要です。 Bless us, Father. 私たちを祝福してください、父よ。 In Jesus name. イエス・キリスト名によってアーメン。アーメン。ハレルヤ。 Thank you, Jesus. ハレルヤ。Now, give thanks to our Lord Jesus at the end of this service.